472, mita 68. 479, mita 68. Ke tau ʻapasia muʻa ki he pēteli ʻo e ʻOtua, Sēfo Pene Poulia pea ʻUlunga Hemaka, mamata ʻi he tuʻunga ʻoku tau ki ʻolunga, 479, puke ʻaki ke tau hiva. 479. Ke tau ʻapasia muʻa ki he pēteli ʻo e ʻOtua, Sēfo Pene Poulia pea ʻUlunga Hemaka, mamata ʻi he tuʻunga ʻoku tau ki ʻolunga. Ke tau ʻapasia. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku hēvani ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona naʻe talu pea mei muʻa ʻi muʻa. Ko koe ia ʻa e ʻOtua naʻa ke fatufatu ʻa e maama ʻoku mau ʻi ai. ʻOku koloa ia ʻi homau loto ʻi he houa fakakoloa ko eni. Ke tala ʻa e ʻAfiona ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka ʻo hoʻo ʻAfio. Ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ko e ʻOtua ʻo ʻAisake. Ko e ʻOtua ia ʻemau ngaahi tamai, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke mau peutu ʻi he houa ʻoku mau ʻi ai. Ko e tala mālie ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e talanoa ia kuo fai ʻe he tangata tohi Saame. ʻOku mau tauhi pē ʻa Sihova heʻikai ʻaupito pē ha masiva. ʻIo neongo pē ʻemau lelea he telea ʻoku malu atu ai ʻa e mate, heʻikai pē ha manavahē. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki. He ko e ʻOtua ʻaloʻofa fakamoʻui mahaki, naʻa nau sio mata pē ʻi he mata, kae kei veiveiua tuʻu pē ʻa e moʻui. Naʻa nau ʻilo ko Sīsū ia. Talanoa mālie ko e fakaofo ia ki heʻenau moʻui. Maʻu pē ʻi he fiemālie. Nonga ia e loto ka mo e fakakaukau ʻo e vaivai he houa ʻoku mau ʻi ai. Hangē ko e talanoa mālie ʻo e pongipongi kuo mau maliu pē mei ai. Ko e meʻa ko e maama. Pea ke ʻalu pē ʻo nofo ki he tau sipi. Ke ulo pē mei he langi kiate kimautolu. ʻOku ongo mālie e folofola ko e koloa. Ko e tāpuaki kiate kimautolu. Mālō ʻoku laumālie pē ʻa e houʻeiki. ʻO tamaioʻeiki mo e faʻēʻeiki ʻoku fai. Tokoni ka tau ai e laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku laumālie pē ʻa e Palesiteni mālōlō. ʻOku pē ʻa e ʻaho. Nonga mo e fiemālie. ʻOku ʻa e ʻAfiona ia. Fakafetaʻi ʻo mālō tō. Laumālie pē ʻa e potungāue. Laumālie ʻa e pule ʻa e fonua mo e koloa. ʻO mohe ʻo pō ʻa e fonua. Tokoni ka tau ai e laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Pule ʻa e lotu Sāpate. ʻAumai pule mālōlō. ʻOtua Tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. Kainga ai e sika ʻo e vāhenga. ʻO e fatongia ʻoku fai ʻa e nofo tapu ʻi he vahefonua ko eni. Tokoni ka tau ai e laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Kainga ai e sekelitali ʻo e vahefonua. Kau mai e tau panga mo e sika ʻo e faifekau kotoa pē. Kau setuata fakakonifelenisi. Tokoni ka tau ai e laumālie ʻa e ʻAfiona. ʻA e kau tangataʻeiki ʻa e siasi hono kotoa pē ʻOtua. Mau noa atu ho laumālie. Tokoni ka tau ai e laumālie ʻa e ʻAfiona. ʻA e siʻi kau faifekau ʻo e lotu. Puke ʻa e ivi mo e mālohi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻA e siʻi kau setuata ʻo e ngaahi koloa. Ke Tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē. Ko e uma e tangata, ko e uma ʻoku mamahingofua. Ka ko hoʻo tokoni mo hoʻo kau mai, malava noa e ngaahi fatongia kotoa pē. ʻOku ke ʻoatu ʻemau lotu ki he Pāketoka. Tangataʻeiki Palesiteni, mo e tataki ʻoku fai e fuakava. ʻOku ke ʻi ai ivi mo e mālohi ʻa hoʻo ʻAfio. Kainga ai e ʻEiki Pule. Ko e poupouaki e moʻui fakalaumālie ʻo e siasi. Kainga ai e sekelitali lahi ko e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai. Kau mai siʻi kau pule kotoa pē ʻo e ngaahi vahefonua. Mau lotu atu ʻEiki. Koeʻuhi ko siʻi kaungāngāue kotoa pē ʻi he fuakava ʻo e siasi. ʻI he fakamole kaungā fakatonu. Langa pea fakaʻapaʻapa e laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. ʻI he kainga ai homau fonua. Kainga ai ʻa Tupou Ono. Kau mai fale ʻo Haʻa Moheofo. Tokoni ka tau ai e laumālie ʻa e ʻAfiona. ʻEiki e fonua kuo mau ʻalu ʻo nofo mai ki ai. Ke fai tokoni ʻa e laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki lelei, mau lotu atu koeʻuhi ko e fakaefiafi ʻo e ʻaho ko eni. ʻA e fatongia, ʻoku ʻinasi ai hoʻo tamaioʻeiki. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻoku ke Tokaimaʻananga hoʻo tamaioʻeiki, ko e toto fakapoʻuli. Ka mau falala atu ki hoʻo ʻAfio. Ko koe homau kakatoʻanga. Ia mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻA e folofola kuo fai ʻa hono fili ʻa koeʻuhi ko e fatongia ʻa koe. Mau noa atu ho laumālie ʻEiki. Lea ʻi hoʻo folofola. Malanga ʻi hoʻo malanga. Kae ongo mālie ki ho kāinga. ʻA e koloa te mau ʻinasi ai. Ke ne tataki ai e fononga te mau fai. Lotu mo hū mau fai ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. ʻA ko homau Fakamoʻui. ia. Pea pehē ʻe ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai ha taha. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ʻE au ʻoku ʻikai te u fakahalaia koe. ʻAlu, ʻe ʻoua ʻe toe fai angahala. Pea toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻo pehē, Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia ʻa e maama ʻo e moʻui. Ko ia, naʻe pehē ai ʻe he kau Fālesi kiate ia, ʻOku ke fakamoʻoni kiate koe, ʻoku ʻikai moʻoni hoʻo fakamoʻoni. Pea lea ange ʻa Sīsū, ʻo pehē kiate kinautolu, ʻOku ou fakamoʻoni kiate au, ka ʻoku moʻoni ʻeku fakamoʻoni, he ʻoku ou ʻilo ʻa ia ʻoku ou haʻu mei ai, mo ia ʻoku ou ʻalu ki ai. Ka ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa ia ʻoku ou haʻu mei ai, pe ko ia ʻoku ou ʻalu ki ai. ʻOku mou fakamaau fakakakano pē, ʻoku ʻikai te u fakamaau ha tokotaha. Pea kapau te u fakamaau, ʻoku moʻoni ʻeku fakamaau, he ʻoku ʻikai te u tokotaha pē, ka ko au mo e Tamai naʻa ne fekau au. Tau hiva 373, mita 806. 373, mita 806. Te u hanga ʻo hangatonu ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻoku ʻi he lalolangi ʻo fai fakapikopiko, ke ʻilo ʻa e moʻoni kuo ʻomi ʻe he ʻEiki. 373. Te u hanga ʻo hangatonu ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻoku ʻi he lalolangi ʻo fai fakapikopiko, ke ʻilo ʻa e moʻoni kuo ʻomi ʻe he ʻEiki. efiafi ko eni. Hā ia he lēsoni naʻe lau, ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Sione, ʻi he 8 ʻo e vahe, 12 e veesi. Sione, 8 e vahe, ʻi he 12 e veesi, pehē hono fakalea: Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻo pehē, Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia ʻa e maama ʻo e moʻui. Sione, 8 e vahe, 12 e veesi. Pea toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia ʻa e maama ʻo e moʻui. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hono fofonga ko folofola. Tapu kia Sēpeti Kamohoiki. Tapu ki he Palesiteni Mālōlō. Tapu ki he Pule Vahefonua, Pule Mālōlō. Tapu kia Santiago, Tēvita, Mahulu, kae ʻumaʻā e Sekelitali Vahefonua, Faifekau Faimaki, kae ʻumaʻā e kau fanga mo siʻi kau mātuʻa kotoa pē. Fakatapu atu ki he kau setuata konifelenisi. Tapu kia Sulieti, kae ʻumaʻā Sinai Faʻē. Kae ʻumaʻā e mātuʻa, pehē ki he toenga e siasi, kau fakataha ʻi he houa fakakoloa ko eni. Tala mo kāpui, fakataha mo e motuʻa toʻa ko eni, ʻi he fakamonū hoku koloa, lave ai he houa fakakoloa ko eni. Lavengamālie ia e moʻui, ko e koloa ia pea mo e tāpuaki. Mātuʻaki kole fakamolemole atu, ka ʻi ai haʻaku fehālaaki mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku tonu ko e hā taukei. ʻI ai e fakakaukau ʻoku fakamaʻunga ki ai ʻa e hala fononga ʻi he efiafi ko eni. Ko e folofola, ko e tūhulu ia ki hoku vaʻe, mo e maama ki hoku hala. Lēsoni ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ne hanga ai ʻo huluʻi mai ʻa e fefolofolai ʻa Sīsū pea mo e kau tangata tohi, kau Fālesi, ʻi he taʻefiemālie honau loto mo ʻenau moʻui. Koeʻuhi ko e fakamoʻoni naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau atu mo e fefine angahala. Ko e talanoa ia ʻo e lēsoni ʻo e efiafi ko eni. Pehē naʻe fononga ʻa Sīsū ki he moʻunga ʻŌlive ʻo fai ai ʻa ʻene lotu. ʻI he hengihengi naʻa ne uhu mai ke fai ʻene ako, mo ne akonaki ki he kakai. Pea haʻu ai e kau Fālesi, ʻomi ʻa e fefine angahala. Fai ai ʻa hono talatala kia Sīsū. Pea talaange ai ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko ia pē ʻoku ʻikai haʻane angahala, pea toʻo ʻa e ʻuluaki maka, ʻo ne tolongaki ʻa e fefine, pea punou ia ki lalo. Ko e tala ia he folofola ʻo e ʻaho. Ko e meʻa ia naʻa nau fetukuaki ai ʻenau tala ʻoku ʻikai moʻoni e fakamoʻoni fai ʻe Sīsū. fekauʻaki pea mo e fefine. Mahino pē kiate kitautolu, ko e fakamoʻoni, ko e meʻa ʻoku pepelekesi, koeʻuhi ko ha hoko ʻoku fai, mo e teu ke tautea ʻe fai. Ka feʻiloaki e fakamoʻoni ʻe fai, ʻe mate e fakaʻiloa. Ko e ʻuhinga ia ʻenau fetukuaki, he naʻa nau sio tokotaha pē ʻa Sīsū. Ka naʻe fekau ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoku moʻoni ʻeku fakamoʻoni, he ʻoku ou ʻilo e potu ʻoku ou haʻu pē mei ai. Pea ʻoku ou ʻilo ʻa e potu te u ʻalu ki ai. ʻOku ʻiloʻi pē ʻe Sīsū he ko ʻene haʻu mei he maama, pea ʻe ʻalu pē ki he maama. Talanoa pē e folofola kiate kitautolu, ʻoku ʻikai haʻatau faikehekehe, ʻoku tau fai angahala kotoa pē. Ka ʻoku tau moʻua he natula, tau moʻui e tangata Fālesi, hangē ko e efiafi ni, tau fai fakamaau. Tau fai fakamaau ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau fakamoʻoni. Ka ʻoku tuʻu maʻu pē ʻa Sīsū, hangē ko e talanoa ʻo e ʻaho. Pea ne fekau ai ki he kau Fālesi ke fai hano tolongaki, pea punou ia ke lau. Pea ne tuʻu hake pea ne ʻeke ki he fefine, fē ʻa kinautolu? Talaange ʻe he fefine, ʻoku ʻikai ke ʻiloa ha taha. Pea talaange leva ʻe Sīsū ki he fefine, tā ʻoku ʻikai te u fakahalaʻiaʻi koe. ʻOku ʻikai te u fakahalaʻiaʻi koe. ʻAlu, pea ʻoua te ke toe fai angahala. Ko e meʻa ia e talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻoku ne fakamahino ai kiate kitautolu. Pea toe lea ai ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ko au, ko e maama ʻo māmani, ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻe ʻikai ʻalu ia he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia e maama ʻo e moʻui. ʻI ai ʻa e kiʻi tuʻunga lea ʻe ua ʻe sio ki ai e malanga ʻo e efiafi ni. ʻUluaki, ngāue ke tau fai. Ua, lelei ke tau maʻu mei he ngāue ko ia ke tau fai. Ko e ngāue ʻoku talanoa ki ai e folofola ʻo e efiafi ni, ʻoku ne fakamahino ai kiate kitautolu. ʻA e talaange ʻe Sīsū ki he fefine, ʻalu, pea ʻoua naʻa ke toe fai angahala. Ko e fekau ia kuo ʻoange, kuo huluʻi ʻe he maama ʻo māmani, kuo ne huluʻi ki he fefine, he ʻoku ne ʻilo ʻa e poʻuli lōlō naʻe moʻua ai ʻa e fefine ko eni. Ka ʻoku ne huluʻi atu ʻa e maama ʻo māmani. ʻAlu, pea ʻoua te ke toe fai angahala. Kapau te tau vakai ki he fefine naʻe moʻua ʻi he fuakava faisino, taʻu ʻe 12, pea ne ʻiloʻi ai ʻa Sīsū, fanongo pē, ka ne ʻunuʻunu atu ʻo fā ki he kapa ʻo hono kofu, hoko ai e fakamoʻui. Talaange ʻe Sīsū ki he fefine, huluʻi atu ʻe he maama ʻo māmani, fefine, ʻalu ʻi he fiemālie, kuo fakamoʻui koe ʻi hoʻo tui. Ko Sīsū Kalaisi, ʻoku pau ʻene meʻa kotoa pē. ʻOku pau ʻene folofola, ʻoku pau ʻene fekau, pau ai ʻene palōmesi. Pau ke tau vakai ki he talanoa fekauʻaki mo e tangata Samēlia. Toko ʻoto pē ʻi he veʻehala mo e kafo, foufou atu, hala pē haʻane fakatokangaʻi taha. Ko e Fālesi kotoa pē eni naʻe talanoa pē mo Sīsū. ʻOku ke meaʻi e talanoa. Fekau mai ʻe Sīsū ki he Fālesi, ke pehē ko hai e kaungāʻapi taha ʻa e tangata kafo. Huluʻi atu e maama ʻa māmani, ʻa e maama ko ia ki he tangata ko eni. Talaange ʻe he Fālesi, ʻa e tokotaha ko ē naʻe ʻofa taha ai ki he kafo. Talaange ʻe Sīsū, huluʻi atu ʻe Sīsū kiate ia ʻa e fekau, ʻalu koe, pea ke fai pehē pē. ʻOku pehē pē ʻa e fōtunga pea mo e fakakaukau ʻo e fekau kuo ʻoange maʻa e fefine kuo huluʻi he maama ʻo māmani. ʻAlu, pea ʻoua te ke toe fai angahala. Taha e fekau. Talanoa lēsoni ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ʻo e muimui. Kaungā fononga, Siasi ʻo Tonga, ko hai ʻoku ta muimui ki ai? Ta fakatokangaʻi kuo hake mai e fakalakalaka, kuo afuhia ai e funga ʻo e fonua, kae pehē ki he talavou pea mo e finemui, naʻa mo e fungavaka ʻo e Siasi, ʻenau muimuingofua ki he filioʻi ʻa e tēvolo, ʻa e tautautefito ki he tekinolosia. ʻOku ne hanga ai ʻo maumauʻi ʻa e maama lelei ka ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne hanga ai ʻo maumauʻi, hangē ko e fōtunga e talanoa ʻo e ʻaho ni, ko hoʻo folofola, ko e tūhulu ia ki hoku vaʻe, ko e maama ia ki hoku hala. Mahuʻinga ʻetau fakatokangaʻi ʻa e meʻa ʻoku tau muimui ki ai. He ʻoku talanoa pē he folofola kiate kitautolu. ʻOku mahuʻinga ʻa e meʻa ʻoku tau muimui ki ai, mo e potu ʻoku tau ʻalu ki ai. Ko e meʻa ia naʻe tala ʻe Sīsū ki he kau Fālesi, ʻoku moʻoni ʻa ʻeku fakamoʻoni, he ʻoku ou ʻilo ʻa e potu naʻa ku haʻu pē mei ai, pea ʻoku ou ʻilo pē ʻa e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, hangē ko ʻetau malanga fakaʻeiki ʻa Lehu. Talanoa moʻoni ia. Ko e folofola ʻoku mālohi. Ko e folofola, ko e maama moʻoni ia. ʻOku ne hanga ʻo fakatonutonu ʻa ʻetau moʻui. ʻOku ne hanga ʻo kinoiʻi kitautolu ke maʻu ʻa e māʻoniʻoni. Lelei ke tau maʻu ʻi he talanoa ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. Siasi, hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola ʻo e efiafi ni, ko e fakahinohino lelei pē ia kia Tēvita Vunga. Kae ʻumaʻā hoku fāmili pea mo e fatongia ʻoku loto e konifelenisi kakato ke ʻomi mai e tamaioʻeiki ko eni. ʻE muimui tonu ki he maama moʻoni ka ko Sīsū Kalaisi. Ko e lelei ia ke tau maʻu, hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai e lēsoni ʻo e ʻaho ni. ʻOku ne ke muimui ʻi he maama moʻoni, pea ʻoku ʻikai ʻalu ʻi he fakapoʻuli. Taimi lahi, ʻoku fakaʻatā pē heʻeku tutuʻangi ʻeku muimui he ʻEiki. Ka ko e potu ʻoku ou laka ai, ko e potu ia ʻo e tēvolo mo e fakapoʻuli. Ka kuo fakahinohino ʻe he folofola ʻo e efiafi ni ke tatau pē ʻa ʻeku lea mo e meʻa ʻoku ou fai. He ko e maama moʻoni ia ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne hulu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Hangē ko e talanoa mālie ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke fou ia ʻi he potu ʻo e fakapoʻuli. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, ko e fakamanatu kiate kitautolu ke mātuʻaki ʻiloʻi heʻetau moʻui ʻa e potu naʻa tau haʻu pē mei ai. Pea ko fē ʻa e potu te ta fononga ki ai ʻi he hala fononga. Kaungā Kalisitiane, ʻe kaungā fononga ʻi he funga vaka ʻo e Siasi ʻo Tonga, ʻoku ʻomi pē ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e maama moʻoni ia ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi maama ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he māmani ko eni, ʻoku ʻomi ai e fekau maʻa kitautolu. Fononga ʻi he hala puleʻanga, ko e lelei ʻa e maama ʻoku ne ʻomi ai e fekau ke ʻoua te tau tō ai ki ha faingataʻa. Ka ko e moʻui ʻa e tangata Kalisitiane, ʻoku hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko e maama moʻoni ia, ke ne hanga ʻo kulunaki ʻeta moʻui, kaeʻumaʻā hota fāmili, pea ʻa e siasi ʻoku ta kau ki ai. Ka tonu ʻa e fili, ka tonu ʻa e muimui ʻoku ta fai ki he tokotaha ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola, ka ko e veesi ʻo e ʻaho ni, tonu ai hotau ʻapi, tonu ai ʻa e potu ʻoku ta ʻalu ki ai. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. 425, ko e mita lau fitu. 425, mita lau fitu. Ko e toto ne mahu ai ia mei ho vakavaka, siʻi ʻAlo ʻofeina pāluku ai ʻa e hia. Ko hono ngaahi tā ko e moʻuiʻanga ia, inu he taʻataʻa, pea maʻa hinehina. 425, mita lau fitu. 425, ko e toto ne mahu ai ia mei ho vakavaka, siʻi ʻAlo ʻofeina pāluku ai ʻa e hia. Ko hono ngaahi tā ko e moʻuiʻanga ia, inu he taʻataʻa, pea maʻa. Mālō. Mālō, mālō pē tau kaungā, tau masi kaungā ʻosi. Mālō, mālō pē ʻAkauniteni, mālō pē Tau, mālō, mālō pē kau. Mālō. Ko e ngāue mahuʻinga siʻemau kau fakataha, fakaivia ʻe ʻOtua. Ko e ngaahi fāmili, ko e ngaahi kavenga. Mālō e toutou tapa mai ʻa e ʻAfiona. Ko ia. Pea talēkita, kau sēsipekita, pehē ki he kau setuata, mo e ngaahi fāmili. Tau mālie pē kau fineʻeiki ui, tau pule, kau masi, kau fānau. Ka ko e toe ʻeta kae ʻumaʻā fangufangu, mālō, mālō siʻi kau fineʻeiki honau kotoa. Mālō, mālō siʻi ngaahi hoa kau faifekau maʻu Potungāue. Ko ia. Mālō ka tāpuaki lelei ʻo talāsiti mālōlō, mālō, mātuʻa. Ko ia. Mālō, mālō pē Fatui kae ʻumaʻā Hawaii, mālō pē Fua, mālō pē ngaahi kolo. Mālō, mālō pē siʻi kau setuata honau ngaahi fale. Mālō. Mai maʻa e siasi. Mālō, mālō pē kaungā ngāue ʻa tangata, kaungā ngāue ʻa fafine, kaungā ngāue ʻa akonofo. Mālō, mālō e kau leʻo molumalu ʻo Saione. Mālō. Mālō, kau fānau. Ko e ngāue ʻo e malanga efiafi, mālō e kau moʻui, ʻa e polokalama mo e fakakaukau. Ko ia. Pea mo e fatongia motuʻa ka mau fokotuʻutuʻu he kuonga. ʻOsi pē malanga pongipongi, hoko atu malanga efiafi. Ko ia. Tauhi homau fatongia. Ko ia. Kei maʻu hono lau e folofola, kei fokotuʻutelinga e kau fanongo. Ko ia. Kei uki e mālohi e fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki, mau kei ʻomai ʻi heʻemau fakatatali ke lava e fatongia. Mālō. Mālō hoʻo kau ia Tēvita ʻUnga mo ia. Ko ia. Mālō, mālō pē siʻi Tēpola kae ʻumaʻā e fale. ʻIkai e taha ka ko koe pē ʻa e maama ʻo māmani. Ko e muimui kiate koe, he ʻikai au ia he fakapoʻuli, ka ʻi he maama ʻo e moʻui. Ko ia mau fakafetaʻi ʻo fakakivi. Tēvita, koeʻuhi ko e fatongia pea mo e lakanga. Ko ia. ʻOku lea hoʻo tamaioʻeiki, ko e muimui ki ai ko e ngaahi tefitoʻi akonaki ke tau ke matau. Ka mo e mau ʻoku selue ʻa e koka. Ka molemole ʻa e ʻOtua, ʻafioʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. Kuo tau atu ki he ʻomau tuʻa fale tapu. Ko ia. Ke tatau kiate ia ʻa e taulaʻeiki motuʻa, homau laumālie, ʻemau ʻamanaki kotoa pē. Pukepuke ke mau tuʻu maʻu he maama taʻengata hoʻo fai manavaʻofa. Ko ia. ʻAki hoʻo tāpuaki ko e tuʻutuʻu ia ʻe hoʻo folofola. Mālō. Ko e fai nasi fai totofu heʻemau moʻui. ʻAlo ʻi taulalo, tau fononga tatau feohi. ʻIa Sīsū ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ngaahi tāpuaki ʻiate kimautolu mo e siasi ʻo nahili, fai ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE pē kiʻi meʻa te u fakamanatu atu. Pau te mou ō nofo ʻi ko e ʻoua ʻe pē ke lava. Fakamanatu mo e meʻa, fakamanatu mo e meʻa. Ka ko e ʻilo ʻe au ko ʻene fonu pē.